Apa keluar, Pak? Bâ'na kandhâng dimma malem, Lè', Bro? Jinora. Dimma, Ji? Oh, iyâ, lawan puskesmas Bengonyeng. Pom beliau. Rowa. Bâjâ WA kèya orèng, Rul, ngara, Rul. Mas, bân ta' entar dâ' enna', Mas, can. Kok lè sore, Rul? Ya Allah. Marah, Mas. Ini berpasang, Mas. Aja bisa. Oke, guys, selamat bergabung, guys. Selamat menyaksikan. Yang pelanca ya? Benih. Apa? Tak tahu. Anu aja. Mon sè andi' sè anu rèya, mon sè andi' sè ta' kalambhiyân rèya. Laskar Adikara rèya. Sè èntar engko' rèya. Kalèlè sapa palaca' rèya. Mon lakaran sè andi' rèya. Apa kèng jân-lajân? Kèng rèng-orèng bânnè, cora'. Bânnè, door to door sè kènè' ro lajân Willy. Ta' tao, bro. Dimma bâdâ door to door sè kènè'? Di luar. Dimma? Hah? Sè dimma? Coba, Ri, kan padâ nyaman sè Zoom, jo. Ana' selor. Apa? Boh. Hah? Ana' selor. Cuk, masa korban perasaan bânnè. Baby selor, guys. Oh ya, ta' mèlo ya, guys. Sudah apa? Ada pool apa, Mas? Udah pool B, pool B pertama. Sudah li-balian yang dilepas, guys. Door to door, guys. Door to door. Ndak pos rapa. Aku kalau ada nomor WA-nya ta' rapa, Mas, entar, Mas, ka Pak Pos, Mas. Mon ta' andi', Mas. Tako' ta' tangghâ', Mas. Ke bandar, beli. Ke bandar, ndak ada orang kemarin. Perabot tuh. Perabot. Lagi tahun baruan semua, guys, kemarin bandarnya. Aduh, kok libur. Pal Pajung Gatot Koco hadir. Terima kasih. Luna Maya Bos ada. Doni Alvarez. Full B, Mas. Ora anyar tekan toko, Ji. Ambu, ya. Hah? Jin bojoko, ya. Tukang tongkon. Mulai dhisik kan nang foto. Bojoko, ya. Oh, mon ka laèn ta' noko, deh. Tambah sopan. Oke, guys. Tom and Jerry sudah, Kak. Ya, barusan. Sela Novi Gareta. Mbak siapa ini? Apa Mbak Novi? Assalamualaikum, Abdul Wahid, Mas Joni dari Bogor. Ya, waalaikumsalam. Salam dari Libanon. Aduh. Cek congot terus. Ternyata ada bilisnya, guys. Aro. Sè dimma? Arapa? Latihan apa lomba, Mas Doni? Latihan, Mas. Latihan ini sekarang. Mana? Udah. La jhâ' onḍhu, Kè. Ada berapa pasang, Mas? Banyak pasang, Mas. Selamat siang, teriknya matahari, Rasul, Rasuit, Rasuit. Ya, selamat siang tengah hari, Mas. Sudah dilepas, Mas, ternyata, Mas. Man, ada. Ah, nyari aja, ya? Barunya, guys. Kamera aja. Iya, guys. Sekarang sudah 2,5, guys. Barangnya sulit, guys. Apa nanti kok? Ke Sorbhâjâ. Mulai Sorbhâjâ. Kan dari Njo. Njo. Ya, udah cekak, guys. Cekak, guys. Ini cekak, guys. Langsung ka dimma, kennengnganna Mas Malikul kok atanya. Pak, besok datang paling, Mas, ada mangko. Ya, kemarin. Seru apa, Mas? Lensa anu, guys. Lensanya bakun. Kajâ bhâi bakun. Kèng bisa ghâbây mon ma' sama, mon zoom pecah, ghân tengnga bhâi la tadâ'. Ghi' mèlaghina anu bi' ko'. Apa nyaman? Mellè ngaku handycam bisa lè. Gimana, guys? Cekak apa gimana ini, guys? Ya, layar cekak, guys.